Chers auditeurs, bonjour. Nous sommes toujours confinés, ce qui nous interdit d'aller rencontrer la Marie-Madeleine parce que son grand âge la rend vulnérable et que personne ici ne lui veut du mal. Nous avons décidé la semaine dernière de mettre à profit ce confinement pour voyager, en nous attachant à retrouver les origines des noms de lieux. Nous étions, venant de Lons, arrivés à Voiteur. Face à nous, la montée un peu raide vers Château-Chalon, un nom dont l'origine est évidente. Enfin, peut-être. Belle occasion en tout cas de se pencher sur l'évolution des noms de lieux. Quand je dis de se pencher, ne le prenez pas au pied de la lettre, car de là-haut, le risque de dégringoler est redoutable. Château-Chalon. Château est facile, c'est le Chalon qui pose problème. On retrouve la première mention de ce lieu en 673. Carnenis Castrum, le château sur un amas de rochers. Au IXe siècle, l'empereur carolingien Charles II le Chauve bâtit un château plus moderne et Carnenis Castrum devient Castrum Caroli, le château de Charles. À l'usure du temps, et tandis que les moniales créent un monastère, le village s'appelle maintenant Châtel-Charlon. Mais l'histoire va rajouter son grain de sel. Au XIIIe siècle, le comte Jean Ier de Chalon, fondateur de la puissante maison de Chalon-Arlay, reconstruit le château vieillissant et tout naturellement, il donne son nom à la cité. Il n'y a qu'un léger glissement pour passer de Châtel-Charlon à Château-Chalon. Il ne reste aujourd'hui du château fort de Château-Chalon, l'un des plus anciens de Franche-Comté, que quelques vestiges des remparts et du donjon. Nous voilà redescendus dans la vallée. On tourne à droite et c'est Domblanc. Selon Rousset, il faut voir là la contraction de Dominus Belenus. Ce serait donc un lieu de culte au dieu gaulois Bélénos. Domblanc, Dominus Belenus, l'oreille est d'accord, mais la raison a du mal à suivre. On préfère la Domus Blandus. Domus la maison, Blandus en latin doux, Domblanc devient une douce maison. Blanditier en latin les caresses. Ses habitants jugeront. Nous arrivons à Arlay. De area, une surface plane, et lata, large, étendue, vaste. Une large surface plane convient fort bien, et l'on pourrait s'en contenter, mais n'oublions pas Ariolica, qu'on retrouve dans Pontarlier, issu de Pontus Ariolica, le pont devant la falaise. Ariolica, devant la falaise, convient tout aussi bien au village d'Arlay, et la racine ar est plus ancienne encore, c'est une racine prélatine et qui signifie le rocher, la butte. Là encore, on aurait juste. Traversons Ruffey-sur-Seille, du latin rufus qui signifie rouge, du fait de terre rouge sur la commune, et il existe d'ailleurs un lieu dit le Pré-Rouge. La rue de Loisenant, on trouve ce nom déjà en 854, nous rappelle la vallée, Nance, du celtique Nanto, où coule l'eau, Oas, comme dans Nance-sous-Sainte-Anne, ou Nancuise, ou Nance, tout près d'ici, et Pontoise, le pont sur l'Oise, le pont sur l'eau. La Seille prend son origine de Salia, connue dès 878, qui traduit l'eau, mais l'eau venue de la montagne, d'une racine prélatine sal. C'est en tout cas ce que nous propose le toponymiste Gérard Tavardet. Voici Villevieux, autrefois Villevieille, et plus ancien encore, la vieille ville de Blétrand. S'il y a une vieille ville, c'est parce que la nouvelle s'est déplacée pour former Blétrand au pied du château. Ensuite, la vieille ville a été repeuplée pour devenir Villevieux. Blétrand, selon Perrenot, c'est la ville du germanique blitar, avec le suffixe fréquent ingos, ce qui nous conduit en 1150 à Bléterenko, déformé dans le patois local de l'époque en Bietra.
On est donc là dans le domaine de Blitard, le guerrier compatissant. Mais vous vous en doutez bien, ça n'est pas la seule hypothèse. Pour Jean-Pierre Vuillemot, il faut se référer au médiéval Blest, qui dès 1220 a désigné une motte de terre. Il faut y ajouter le suffixe rance, qui fait référence à un camp du francique ring, une assemblée en cercle, d'où viennent un ring pour les boxeurs et chez nous un rang pour les oignons. À la semaine prochaine pour la suite de notre voyage à travers le Jura et en toponymie. À la revoyote!